above all powers, above all. Jotana bukra Jisu Kristo mungbai kakam ya paro. Hanya hai joraman pikaba, jeng kait ni kok sering lama bukak tanglayana. Oke, padi jangan disekang suriwan surinai. Bukra kait itu orang hambai rawo, nang suno naik ni kelai kam kereng tong ramai baik kait orang hambai. Tapi ini saslano jeng jini pakai ni kalbari kruso sacrifice kelai kya jeng nomu tangan ni bagi kait orang hambai. Tiap kait itu jeng sengsara ketang tong sak. Nini nono sakhi rawi, nono bus kanggo sungui tangan ni kait itu subadi. Nono jot nasi kotor kuk nai bekawo kelai samung baik pun rukui tangan ni kait itu subadi. Sengsara balik kena urung za, hai pana kait itu jenis bekati ke tangan ni kait itu subadi. Ni tane jorano ya paro bukra Jisu siapa kait ini tane suisan. Amin. Oke hanya hai. Dalam sogon di objek no, ke tangnai jora wajeng Easter, Good Friday, amahero kebangma jora laikya, ke ang fola kethani kokno sering lai dong mana ang kezaro mathaka, ke tawo kai hai jora man pikaba seng wansuk lai pian, oke, fola kethani samang, seng tangnai yo ang saka. Pola ketar, temabu, pola ketar sebab orang musim sering laiknya, ini jeng sering lainnya pola ketar ni sama. Keseng kait ni besar, asai ketal engman ya gulo, seng kait ni besar engkau. Dewa seng no kait ni besar engkau kedai. Pola ketar no seno silbu wiro ni Bible saw. Sen pola ketar bay silbuza. Pola ketar seno silbu mani ingka sen mutang sak soka hene punuk romani ngiya kaba abuni proman. Hani bagai sen silbuza. Tabok nai di neng sorkari zepanan dokumen fananteng, bajek company ro offer letter fan sokteng, sorkar ni je fananteng, bol sorkar ni sil tongnai. Ke omohai no jengbo Kristoni engkah ne pola ketarbai sil buza obono Bible so. Boni bagai jeng kai to ni busa hene ka bethare tongai mana. Je kebu-kebu ke asai ketal engza, kebu-kebu ke Kristen engza, bo pola ketar by sil buza, bone bakainya kakara ke tongai buman. Ukong nu Bible busawo pada epis otangnya epis chapter 1:13 by 14. Epis chapter 1:13 by 14. Ampul mana? Norok bo haino ungramani norok oko kubui knawe norok no mutang nai a kotma kaham no knawe norok Kristo no poito klaikya hake kaitor borona nei kogrumani a pola katha no norok no ruma bai norok no bini borok nei silbuka kaitor piok ruk suknai pola katha se abono jungno sawi manru suknai paidi jung bini jung sasano loblayana olo sengnugo kaitor borona nei kogrumani a pola katha no norok no ruma bai norok no bini borok hene silbuka pola katha no jung noroka gau pola katha bai no jung silbuja dei boni borok nei besini jaga jung boni borok mani proman obono jung pola katha bai silbuja get Debu Ephesians chapter 4 verse 30 sungnugo palingalene arugo kaito ni pola katha no khata nangradi tamni hinba kaito norok no phiyogana abotu isal phayana pola engka aboni silbumase ke orosung hani haino buka pola engka aboni silbumase temani silbumane jeng kaito ni borok je Yesus Kristo phainai abo jeng
phola kathar bai sil bujak no boni borok no bot lang thanai tabo ni sarkar mungsasuk roi klangka gaboni sil bujak no boi phaine phine obo sarkar ni gamo haina जों Kristoni sil bujak phola kathar bai kaitoni sil bujak phola kathar bai 2 Korinth chapter 1 21 by 22 orobang poribana kaitor se chungno norok bai baksa Kristoni borok khlai sugo kaitor chungno khagei tongkha bo chungno bini borok rei mare bukha phiaba rena hanma rokno chung mannai hnei sawi man rusuk mabage bo chini khao phola kathar rekha orthmaisa bo rena hanma rokno chung manna hnei sawi man rusuk mabage bo chini khao phola kathar rekha bo chungno tum ronai ni ko man sala ke o ronai hnei no homani no sung sinani bage a phola kathar bo chini thani rekha o phola kathar bai chung sil buja phola kathar chini thani tongmani bagi no chung beba kharagei o sungsaro chung kosto tek to ngi phano kaitoni thani chung kharagi tongi bana tomanle bo chung no ronai homani kono chung phola kathar bai na kha kathare chung manai nei tomanai chung kha kathari tongi bana phola kathar chung no Kristoni besakni bedek bupra snamaibo rokha phola kathar no kare mangsa klainani chini phan kare ai bagini kaitor chungno phola kathar ro phola kathani phan jeng manyang ke chini jeng mangsa phana kaidoni samang klaimeya jeng Kristan kaidoni besangai mangsa phana jeng klaimeya phola kathani tabu phola kathani phan borotong phola kathani phan mothao tongo boni bagina kebo phana motha yakare motha no sak nangjagya motha bai chalai tongkha ke phola kathani phan boni thani bo tongi meya boni thani phola kathani phan kari nai boni thani phola kathani phan kalai ya nai ge phola kathani phan boni thani kalai ya ke bo Kristan kahan bo ngi meya phola kathar bai se sung Kristan kahan ngi bana 1 Korinth chapter 12 verse 13 1 Korinth chapter 12 verse 13 ang purwana abo haikeno judai rokpo buini borok rokpo seleng ya rokpo jungbeba no besak kaisa ngnabage phola kaisa bai baptisma ngbaikya pia jungbeba no phola kaisa no khanjaka oro jungnugo phola kathar bai jung je asai kathal ungjak jotono phola kathar bai baptisma ungjak pian jungbeba no phola kaisa no khamjaka jungbeba no kaitoni phola manka kaitoni phola bai jung muthangjaka kaitoni phola no jung khaini hai manpikya kobong borok haini wa chung phola kathar manjaka ke musawi chiri khogui podre porung obo phola kathar omoya bible okok sai je prono kubu ke kaitoro mano kubu ke Kristo no sinigo kubu ke mutangjago aprono phola kathar nin thani tongo nang phola kathar bai sil buja mane phola kathar nin thani tongphayo 1 Korinth chapter 12 verse 27 no purwana haken norok engka Kristo ni busa koroksa engka bini pede jeng phola kathar no manka jeng asai kathar engka manena jeng kaitoni besak ni bede kaitoni besak engka mot tei jeng sak sorai Kristan ro engka mothani tomanai bedek bupra jeng tawo yak sui hundi yakung hundi besak ni yakung yak mokol khungju tongma haina jeng mohai verse 11 1 Korinth chapter 12 verse 11 haipano o phola kaisa no omotui rok beba no ruwo bo musungui koroksa no podre pod suaro ni ta podre pod suwa kai toro musungno ruwo toman bagi boni besak no kaha keng ketong ruwo taburuni jeng yak sui bukung buwa mokol khungju beba tongo otomani bagi besak bai nangja ga besak no healthy khlai besak ni bagi no khlai ga sebab khlai di hnitake bokrok dage ma bisi yak thango ko batui tangla ke botol nawe yak botol nawo ga botol to buku
huawo tui luklai nung omahai geseng omahai nung kaitoni nung kaitoni yaksi panen kana nung kaitoni yak panen kana nung kaitoni khungsu panen kana kaitoni mokol mane mothani mokol panen kana je Kristo ke bokro geseng teman jen Kristo dage kan kai Kristo teman bagai dage boni besakno snam nani bagai boni besangka motha ke mothani bagai se jen Kristen ro thangai dong yomo jen kaisa besakle kaisa apa no podrepo suar John chapter 15 verse 5-6 ang purwana ang ke anggur bupang norok ke bede ang bai thansa ke tongke pia ang bo bai thansa ke tongke a borok buthai kabang ma thainai tamni hinke ano karei norok mungsa pano khlai maya ang bai thansa ke tongya borok bo bede khai kitarei rojak nai hake pranjak nai abo tui bede rokno thumui horok khiklai soknai aro sung artikesa Jesu Kristo anggur bufang bai sung no sul tabo anggur boro buthai thai bede buprawo anggur ni bede buprasi krei hingke buthai thai ge anggur bufang ka Jesu Kristo Jesu Kristo ge Jesu be sung nangi tong ya ke sung buthai thai me ya Jesu be nangi tong ka ke buthai thai mo Jesu boro tong Jesu Kristo 버릇도 못하고 아이셔 드니 거론이 거럭타 안에 뭐이 고통하게 알아나 안동 못하 펠로시 알아나 Jesu Kristo tongo 그러니까 못한가 Jesu Kristo니 besar Jesu Kristoni musuh tui joleu 못하 버롱니 musuh tui 버롱니 musuh tui jole kanke u 못하 liya Jesu니 못하 liya abo 버롱니 못하시 그왕마무 하이타 혹시 orang 못하 tongo 못하 itu kalayo, apa Jesu ni mota ya, Jesu Kristo ni mota ya, sebenarnya mota, apa borok manusia ni mota, kita apa, apa soalnya ni mota, ada mota mana na Jesu Kristo ni mota ukogi, jauh ni sawo Jesu Kristo benang itu ya borok, bobo thai ya, keseng teman ibagai, kait cenut teman ibagai, Jesu ni tiba susaka, Jesu teman ibagai terikia, cenut bonus sama kelair nani ibagai. Naga buthai thai nung bagi buthai si thai miya ke nung eren Kristen nung sugya Kristen pola ke tharung kan jeng no chubanai pola ke thar jeng no kai to ne musung tui ke lama sowe tuyu pola ke thar kri ke seng kai to ne musung tui seng himaya kai to ne dage mo seng tong maya jeng lama pheri thangai kosto tek to ne jorawo kai to seng subawo pola ke thar ne bising tui bo seng no kai to ne kok thai no phurungo phola katha ni chuba chubai sengno phanruo phola katha sengno phanruo kai to ne musung mano khlai ruo te kai to ne musung mano shiruo phola katha chini bukha ngai je perform pasa wi tongo dichen phola katha ni dagi mawo tongna ni sakthar kan ke kosto tekto bisingo tong provo kaitani besar hai kenosen tongwi buino punuk manai oseng sarat jeng tongwi manai pada Filipian tanya Filipian chapter 2 verse 13 tamni henke kaitor bini kha chap ma haino norokno tongna musung runa bagai pia bini kha chap ma haino norokno khlai do manna bagai norokni bisingo samang khlai mang tongo oro sengnogo kaitor bini kacap ma haino norok no tongna musung runa bagai pia bini kacap ma haino norok no khlai rona bagai mana kaitor musung mana kaitor wansok mana khlai rona bagai sini bisingo mang tongui tongo kaitor sengno phanruo manu khlai rona sini phanwai sing khlai me kaitor ni phanwai si ke kaitor boni phanna bagai no phola katha kaitor sajla kaitor afa kaitor sento tau phola katha sini bisingo tongo afak kaito ni samang no klai no bagi ba kaito sajla kaito ni samang no saklai ni bagi Roman chapter 8 verse 27 abo haikeno phola jeng tui phan kri rok no chubawo tamne hinke bahai ke suri sanna nang abo jeng sawi maya phola bo sak se kaito ni thani jini bagi kengai kok sawo
abo bukhuk ni kok bai sawi mania borok rok ni bukha bisingo naisong nai kaitor bo phola kha sak mano sawi mano tamni hinke phola kaitor ni thani bini borok rok ni bagai kaitor ni musungma tui kok sawo phola chini bisingo tongoi kaitor ni bukha kok sawo kaitor ni musungma na kok sawo sung omohai sung siwo phola kathani bagai no kaitor ni musuk mana siwo kaitor ni musuk mana khranya nai John chapter 16 verse 13 pia kubuni phola phai bo norok no lama soi beba kubui wat lang nai bo bai bo bini bai kok sagla bo khnama no se sanai pia tamo no aboro norok no sanai aro tamaisa phola kubui ni phola phai bo pia kubui ni phola phai bo norok no lama soi beba kubui wat lang nai sung Kriston man kamane Kriston ka kubui pia ba sung chini thani tau sum sok tong ko phola ka thar se sung no kubui go lama soi lang nai sung kokwa dala kubui go tangnam suya pano phola ka thala ma phrong nai sung kubui no sinani lengya hai pano phola ka tar sung no kubui no lama soi phunuk nai hai bagai phola ka thar Kristan rok ni thani tong phayo John 1 John chapter 2 verse 27 tamo khe norok khe bo bai chong thar chong jakha abo norok bai tongai tongma bagai khorok sa bai phano norok phurungjak na nangya tamni hinba bini phola norok no beba no phurungo phia bo phurungmane abo kubuise tatalia te bo phurungmane te no tongai bo bai thansa ke tongri phola kathar sung no phurung sung Bible porwi sung bai ki busi phola kathar chubamo bai sung busi niya ke sung sang gyan ganang kwangma borok gyan ganang intellectual borok tong borok Bible por moi busi khama tomane bagai Bible no busi ya tomane bagai kai tone thani phaime tomane male phola kathar gre ni bagai borok busi ya jebro sung asai kathar ngo phola kathar ni chuba ni sung asai kathar ngo phola kathar ni chuba ni sung Kristan jibon bu sung tongai mano Bible por sung bujiru kai tone khairok mano bujiru Kristoni hamjak mano bujiru omai ken sung Kristoni bagai sung sakno ronani musung ruk ngai phayo phola kathani nangkuk mani samung engkha Kristan rokno simung ronani te phan ronani Kristoni kothama kahamno pir manani obono phola kathani samung jungno mono siruruk khlairo mono pinani kha raduruk khlayo omono phola kathani samung phola kathar chini bisingo tongmani proman jung kaitoni kokno te kothma kahamno pirna musung rupngo omono phola kathar tongmani proman kwangong baro ang Kristan ni sawo sak tongthoi tongo kaitoni kothma kahamno pirani bukhau kesepan kri ang tongkena ang sa nungi tongkena paikya sikla prong ke girja thangai hallelujah praise the Lord book mukumuwi khorang khai cheri khowi re sawo kajak pai ke sisilia phia ba kubu Kristan ke ninthani phola kathar tongo phola kathar tongmani obono proman nang kai to no lobru nang kai to no hano phuana ne musung ru nang sacrifice khlai ru nang sakni ba kai komwan su ru obose phola kathar tongmani proman mo haidugo sikla pro besuk kai to ni borok nei sijak ya ba kai jak thangka busa bete ingka kete kai to ni joran kriya okubiki kai to ni siniya Samang chapter 1 verse 8 ang purwana pia ba phola kathar norok no kobol phaipru norok phan manana hake Jerusalem Judea by Samaria grangai pia hakotor paithak jora norok ani bagai kok sawana samungo sungtumano boni sagri romno jisu saw Jerusalem tongradi jebro phola kathar phainai apro norok Jerusalem pila kok pirana Judaio thangana Judea kok pirana Samaria kok pirana pia uloke sungsal kanangi pirbayona omono kothma kaham ning kothma kaham man ka ke ning sak ni thani tongro ya
nini lukung pirnai, nini para pirnai, ne para bare nini elaka pirnai, elaka bare nini hakotoro pirnai. Jai borong momono pirnai. Nega ko mama Kristen isawo, rasniti na torja ko. Pia kotma kaham, no pirnai mungsan kiri. Abu kewi Kristen ya. Jeng kewi Kristen ke, aku guru katma kaham ni bag, kotma kaham ni bag, aku guru bang guru, wanso guru, klai guru, nene. Samung chapter 10 verse 38. Norok Nazareth ni Jisu ni kok sawi mano baike kai tor bono phola ke thar bo kolog ruka phan bo ruka samung kaham klai te pia soitan ni yako klai jak rok no ham rute bo ha gnangai thangka tamne henke kai tor bo bai tomo oro sung tomano Nazareth norok Nazareth ni Jisu ni kok sawi mano baike kai tor bono phola ke thar bo kolok ruka phanbo ruka samung kaham khlai tutui pia soitani yako kalai jakro no ham rutui bo haganangi thangka जों जिसु ख्रिस्ट तो मने बागै पाय बै सोयतानि याव kalai jakro no phioka ham ruka omo haino jo to sangsara soitani yang ni kalai jak जों tabo kai to ni besa ke जों bor no phiokani abusini sama जों siu Kristen ko birok siu bono siruruk ngo जों Bible siruruk mane to bono siruruk kai ni hamjak mane siruruk kai to ni musuk mane siruruk Kristoni samung no siruruk Kristoni dagi mano bujiruruk ke hani bagino Kristen ro haina asok tong imeya baksa bangjogo kok kai ni kok pirani pastor chonghoro ni samung se abuye jo to no pir phola kathar jingno temak te ese temak lai phola kathar jingno Kristen rok no kathar khlaio hani bagin jin bising no 2 Corinthians chapter 6 16 17 angkoi bana takjak mutai rok bai kaitonin nokthar bahai ke kathawi manai tamne hanba nengke kaitor kathangni nokthar omo kaitor sakphang no ahai handai sawo ane borok rok bai ang tongnai ang borok bai thang phai ke tongnai ang borok ni kaitor ungnai hake borok ani borok ungnai aboni bagai subrai hai handai sawo norok borok ni bising ni ongkori kagai phaidi ketharia bai sakta nangdi hakise ang norok no yachak nai oro borok bai kagai phaidi sungsani borok bai kagai phaidi sungte borok bai kethai tongnani kokriya manena omo yande neng borok bai tus tonglia nes nanglia ai kusu borok rok bai toi tonglia omo hai ya borok tong thokjak no ta jung tong thokjak lia borok ke orchestra tong thogoi chong nongoi resawe bangrong ba lai tong thog kitu sung Kristen borok aro tong thok maria biang chong nongoi khopung sapung thuyawi guri lai aro sung tong thok maria zuwa thangai tonglai aro sung tong thok maria Kristen rok aro tong thok maria borok tong thok ma fellowship kaito no lok thani kaito ni sungsa sakhlai thani kaito ni hapuar thani aro si Kristen ni tong thok ke jung borok bai kagai phaina nang borok tong thok mo jung tong maria 2 Corinthians chapter 7 verse 1 takurok o kogrok bebak no chini thani reja hake phaidi jung bwsak bai bukhani bebak kosom no sulayana hake kaito no kiriwi soi kathar ke tonglayana omai kisung kaito no kiriwi jung bwsak bai bukhani beba kosom no jung sulai tongnanai seba sulma fellowship sujagai mano kaito ni kokthai bi sujagai mano ani bagai jung kaito ni kokthai no polna nangnai charane nangnai khanane nangnai te phola kathar tmakai phola kathar jung bai mol brum tongplainai jung bai te kage baksa wanso go phola kathar thango phayo thango ne phola kathar waisa phaikya ke sil buza waisa bai jisu phai prose o sil khlok jaksinai a phola kathar tong mani bagino jisu bu sininai obo ani borok nei John chapter 14 verse 16
ang apano sawana hake bo norok no te khoroksa subanai rohowana abono kubui ni pola bo norok bai tongplainai molbrung brung tongplainai te khoroksa subanai jisu thangmani yagulo boso te khoroksa subanai pinai abo ka pola kata bo molbrung brung bagai jengbai tongnai baithago ang saran musugo bahike kaham Kristen enggai sini langmano जों पार खालाय माननाय एबा बाहायके जों बोथाय गोबां खाय माननाय गायदर जोंनो बोथाय थारना बागैसे जोंनो मोथांगो जोंनो फियगो जों बाहायके बोथाय गोबां थाय मानाय पहिला करिन chapter 6 19 by 20 आं फोरमानो नरक सावै मानजादे नरकनि बोसाक ओंखा नरकनि बिसिङाव तंनाय फला कथानि नक्था आ फला कायतर बाय रोजाक मासे नरक ते sak sak nilia norok kaiton ise bo norok no paikya abone bagai kaitor lobjak na tei ke norok ni besak no samangop nangdi oro haini se norok ni besak kan norok nilia abno sung siwani nangai je pro ukok no Kristen rok gebui ke siwo bekhaw namana nang kaiton ni bagai no tongsine aboni ni bagai lia obesak kaiton ni bagai ise kaitan bagi no sung ubusak no samangop thangna ni bagi ya ni tong thukti ni musung tei ni cham musung tei ni nung musung tei di obo kaitan ni se nang thui kha nang ku thui kaitan sina no phyo mu thango bo thui ani bagi obusak no boni lob jang na te boni samang ni bagi se sung samangop nang thai ge omo hai ke nang wan sok maka ke nang Kristen ka ham tong iman nang haya no kibi mana pola kata sini bisingo tongmano mui tongma tongnai hingga jeng Kristen kaham ngai manai te boni kok makna nai pola kata no sumsok ni haparo tlang ya kema tongnai hingga jeng Kristen kaham ngai te pro nangsaka orkestra pu nunglai salai pu mela pu hai hunai jeng arni ar ni kate matong teman teman nang ara tangka nang pola kata no tlang tang nang tangka mana pola kata ni logis tong ke pola kata waron sobe nang betsa khana tangka ke pola kata no waron tlang na suang nung thani tangka ke nang pola kata ni loge loge tong ine nang tong mong bezwa tong lai tong ka wajai tong ka wajai ma jaga tangka ke pola kata ni loge loge hai bagai nung mani nei pro drag pan sathe ba dendrai pan sathe suak pan nung teng secret pan nonton nang drag sama jaga tangka pola kata waran tongi nang tong mong bezwa tong lai tong ka beri sela nang kenik ni tawa sobi nang kebu Kristen kenin tani pola kata tong nugi tong kenang nang oh hanya no Kristen bus kan nang kai mana hede nang suang nong tangga jaga tangka nang aro no pola kata sobi tong kani lo kilo nge muy tonar di pola kata ni bisingo tonggo nge sumsong ni hapan no nang kari tongoi manai nini besak ngka pola kata ni noktan okok no jefru no muy to tong nai nan nai o muy to tong kang ke no o besak no kethar ke tong ru ngi manai tong rui manai jeng tong ru ni sak thari manai jeng sak thar nai nung ya saya klai sing tong nai nai pia wa je borok mui to kre fol kata an loge tong la ngo nang musung tin thang nai nang keo tong hui bisilia nang khogui pan tong nai nang buthari pan tong nai wa joi pan tong nai zan da mun da thungi pan tong nai chong nungi pan tong nai pote por mi pia wa nang Kristo ni loge tonggo nai fola kai to ni fola Kristo ni fola ni ka te thani tong ni nang mui to tong ka ke abu klai mai yang nai ni bekasi alau iya ya taku bukuro pola kata ni samang omono pila nono kebuyo tlang rona boni samang no klai rona mane betai thai rona oke nono kupur kusung klai ruk nai tomam le Jisu Kristo pai bro bobai kupur kusung ke malai rona ni tabo sengka boni kuina Jisu Kristo ka sini temanai samuri ketal nengke samuri ketal nai nai boni behui nai
Bobai malai rek jisung ka ketha. Nega sengbe seng sumsok tongmani bo jengno suwi doka hai bana seng saro tongko hai bage pururuk kejeng nuruk nai boy malai boke kejeng sokja omah mane nang. Nengkena kaito sengno Kristus sengno sana sabas. Omah bu Bible song well done. Gapadi seng sakta layana. Gap bogya wi tong layana phola ka thar sini thane je propronto. Hambai jotono kaito lob jakten jotone thane kaito kawa kok sakten padi sui bugra kaito no hambai ro nang sengno ni phola ka thar ro mane bagi teu phola ka thane bagi no sung krak ngi tong ngi bana sung kosto te to bu no bus kang tong ngi bana sung ongklo oslo ya ke tong ngi bana ane bai kaito no hambai teu muito kaito monan kaito nang subadi phola ka thar je pro no sung bai tongo hanya saya pro kaham jaga thang pro hamya jaga thang pro je pro nang bai nang sung bai tongo nei sung kono bukha